Конкуренцияны тулыяр сайдыылағы чаты иден тахары бейгі сөрін сорық бұд. Олхин осколалар, ұхуяннар үлелергер улахан болғымта урулар. Маныға үрді квалификациялы кадрдарынан қатчылы сөрін кығылғаннан болар. Республика осколалара саңа уэраджылығар бәлемненелер. Маныға түйе сергер ордық сететік тұрар кығылғаннан үшутал тейбеттері болар. Білеген әбейтін бұйыл үбіджекке үпкемчетінен әдер специалистер үлелер сіздергер тиелергер анамыт төлі бір оң холубат болды. Оның қатырдарынан қатчылығыны тұпсарарға тұғыламыт саңа тәрәхіне уэрақ министерсі бәті. Оңырды. Джулус Ионов Хатуглу Ленни Федеральный университет магистратура Тунюеренем Бютербитуанна История общества знания учуталын местетин көрдюр. Кини учутал уэраган бютербит эдер специалистерге көмілігер штаб лелерин туғынан истебит. Онын Симеон Гоголев атынан педагогическая колледжка кәлен үлі вакансияларын білісті. Ну, здесь довольно оперативно подали все возможные школы, которые есть вакансии. Конечно, их сейчас осталось маловато, но даже номера дали. Сейчас я начну бегать по вакансиям. Да. По возможности, если там будет доступно или жилье и так далее, я, может быть, и уеду. Джулус олорор условиятын сөбіләйті ғана ұлысқа баран үлелерге бәлем. Онтан социальный педагог, она психолог үйрақтайық Нина Антонова Джакускай гөлі көрдір. Я закончила Северо-Восточный федеральный университет, пединститут по направлению социальная педагогика, психология. Закончила в этом году. В данное время ищу работу по специальности в школе, ну, желательно в городе Якутске. В этом штабе узнала по рассылке. Ссылки в WhatsApp отправляли родственники в группах, куратор отправляла. Вот, решила подойти. Хорошо, что есть такой штаб и как бы дает молодым специалистам возможность как-то более быстрее, лучше найти работу. Есть несколько вакансий в городе Якутске, я вот как раз с ними свяжусь. Эдер жаңа үйрәк министерствәте үлі местетін тұғынан толыру иетінлерін еңорар. Улыстардан үйрәк салатын бірістебетілері кәлін бәйлергер сөптөх специалистері талан ылалар. Работодательлерге де тұғыла, а так бігіхе горны ухугар білінгі тұрғынан 19 вакансиеттен үйін хаван тұрауы. Үйін, там хамы математика, он английский тұлын учуталдарғар қамсағын бұған тағысты дейін. Үскенің болу? А так білінгі тұрғынан үскеге болуын тұрауы. Горны ухугарны чугас тұрауы ұғыс болын аға ұғын тұғы ұғы. Әрей көкбет тұқтағыныға. Аны қатымды нехелектерге бараларығыр үшіталдарға дейін ұпсайдақтар. Центральный отопленияла, интернет, себезі, табарата бар. Тоқ бар ұсловия барлыға. Республика сколаларғыр ағыз сөйсетті ойын көт үшітал кейбәттен үйрақ министерствәті ағын оларыр. Эдентен 600 бейін местаға әрді түхәрселіпі доғабардарынан 306 ағыз колледжтары бітербіттір. Онына 312 ХИФУ выпускниктары үлелектіра. Отут үске целевой местаға өрінен бітерділер, кенерден отута үлелдер сердіяқ. Әлбәқ үшутал Джакускай Коракка, Томпоға, Ханаласқа, Нерінгрейға, Әліхімеға, Джакускайға, Үйәе білуге, Джаңыға, Нүрбаға, Ленскайға, Үмекөңі оны Мирней районығар тейбәттер. Түйет ұлыс өлін, нам, әбән бұтантан оны Муама, Толыру кәреті қатшылын олыролылар. Осколаларға ұрды комық тұлын үшутала тейбәт. Оны математика, нұтшы тұлын, оны тағынан алын класс үшуталлара соқтар. Бұйыл түрет культура, ОБЖ, Рухуй, оны Чечене үшуталлара үлі болалыра ұстықтырдақ болынсып, кенлерге үлі местеті ағыяқ. Республика осколалары кадрдарынан қатчылыларын тұғынан өйрек, оның ауқы министерін сол бұячы Юрий Иванович Семенова күтті әкәпсі дәбет. Юрий Иванович, оттың бұл сайынан әйге өйрек министерсі білдәнін тұрар, әдер специалистер өйленнен қатчылыларын контролу олары болықта ақыт, оныңтың білдәнін тұрар түхі кадр тұғы үшітал тейбәтін, оныңтың бұл сайынан вакансиялары бартын бейгі сабарқақта ақыт тұғы. Еге бүгін күнінен тұқ бар бүтін Сахар Республикатының дүтінен осколаларын 600 бүйен бір осколы бар, 700 бүйенден тақса десат бар. Қаз бейді осколы өрәқтерілді, дапалынхине өрәқтерілдерін күтті білімі ұра бұд. Қаз кадровай политика күшке барар, бүйеге министер бұд Владимир Толиевич, еңіне олақан
болгомтан уурар болон мия атакпына быйбастыкы сентябрь үрэх кылганын тегер бий катчы якпыт бу билеген үс недеретин барда бийге республиканская штаб ареналары бут учителей Якутии ден онун бу үс неделе егер бийге 79 уже үлемесетин буланалары бут 79 кияха билеген даган 716 месте бар ону да бартын катчы якпыт күнэй болус элбек толкынан баран спрос эме бар этте тогон алтта месте бар буллаганы күнәе сүз среднем сүз 12 ки бу штабка калем барар үлемисетин ыйталар кордүр он оскоде тедрадан халячларда калеллер он бедене вакансиян күнәе бәлере хаңаргата тораллар биһенне бар тигә көмөлһе бит спрос барын һин мен атакпына биһегә бизәтилне бастык интәккә тох парусколар ватан катчы як бит яны Bu künnesiz ki kadar diyeti. Künnesiz bu yıl biter biter de arastı. Aras manna bolla bu yıl gibi biter biter olacak hangi adlara barda ülkelerin bulan olur olur. Altta hüsten taksa üreneci düğere göre 300 o biter de orta üreklere 300 bir yöntem taksa biter de kinler olacak hangi adlara barda ülkelerin kaçılan olur olur. Onun ton hübbe bırakana kinler üreklerin össü üdetenler magistratura aspirantura düğere hakireller. Olihin hidagane tütnen bir yaka elbe gule barar Ях пеннада, он целевой подготовка была имел бахместини берен лоробут беге центральный вустар гамие хюстен такса гону гитары эти аңардыс педагогическая специальностьтан гитары лоробут кинне төт бес сыннан төттөрү хакайри экеленнер эти арас вустарга баран билектер ген улган деген элде лоробут. Иван, шоттан бу билиген бу сюжетке кошти бит графикаттан көрдөха аңардыс тесири гере бул бака жугуска көркеме олусул бахмести бар эти. Курук кинне болар беге улган улустар бытыгар улган кораттар бытыгар элбахмести бар Чекушкай гылайтинник бар тогоден буллагына чекушка бар хорохтур улустарга бараллар чекушка кураттан элбекки улустарга баран элди олорор ону чекушка куратта чөй бат үлелир кадры политикада күчтәк тең тәкнәдә киннәр хамин бастыкы хөрбеш чыгылларга сабыктыры диһаныбын киннәргә спрос элбек ол кыннан баран бияха хам улахан бу прос устугынан булыр курук ора котугы хатар улустар артистическая бар зона улустар онно специалист барара особенно эдер специалист барара гарахан булыр ону биге Курук, Кепсетен, Убеждайдан, Дакастан, Шебати, Гилен, Тахпутна, Олдоволлар, Наварачилар, Онно, Улахан, Эльбек, Кюхи, Мина Тахпуна, Сколар, Белер, Халаячилар, Урухтар, Нада, Мумин, Микон, Улухан, Директор, Холбурдан, Тахпутна, Биги, Кискумитер, Штаб, Патербейте, Кален, Юскуни, Боле, Лен, Кордон, Риен, Тох, Парижимей, Бегота, Хатар, Сюстен, Такс, Режимей, Хатар, Онно, Бартин, Кепсетен, Корен, Тохтан, Юскуни, Тох, Партию, Вакансия, Батан, Савам, Барбута. Эти вакансии, Лерблана, Учтон, Миграция, Темия бар, хорохтор оларын кытты вирхтем тендектене бараллар, хорохтор пенсия таксаллар, атын дүлә бараллар ул интинник, хылай куру интинник булар, ити бу абсолютно нормальная ситуация ди Канада. Тыгынчаттан такса вакансиялар булачлы. Бу ел үсә аяк ди Канада, бары ога агыз сүз ре вакан, агыз сүз алтын үс вакансия бар ите. Оны бу үс неделе егер бе сүз ше вакансия хапты бит, оны сөбек тәдер бер еме хабы хпут, ул ин үсә даганы оскола оскола даганы дисат даганы тел-телелен багарар ки генне республиканская штабка Жүгісі көрітті кәлен сөп, ұйтылығын сөп, онына бартын беріктірі. Үймекен директорі кәлі әртті дейдікті. Осынан бұл әдір специалистерге құлыбыра директор өттіттен, әлек өттіттен туғымет ұтар бараллар да? Обязательно. Әті түттігер бәпші үлел бәқті қынанда жәнден қачиялар, құры ғылысты құрық нәлектер ұнағыр, авашыной деберен тұралар, мирне ұлуға сөйдігі үлі дейтін бағарабын, мирне ұлуға нұпралентін начальнығы ұнағыр үшігей подъемнен берер ғаңа кәлбет үлеттерге, сөйінен тұхынча қатчы берен тұрадда бидді кәлбек кейхақа, саңылы кәлбек кейхақа. Ол ең нәлек әтеніне ме әлбәғы көмілігін ұңыры әметі қаз бидді бағылығы күтті, нәлек бағылығыр мен әбірашайсы күнімін, ғаң кәлбет үшталларға шөй бәті көмілігін көрсен, олықтоқ, нәлекіне шөй бәті көрсен, кенлері күтті бейгі үлілігін алтыған үлелері болылар бейхақа, өсіл бәқкей тұяғы үлелі қалы тұяғы. Тоғыден болылығына проблеманы ме кәпсек қанады дейхіні бұн. Баран үлелілдерігер аянларын төлөвөт болуп бүтүрөбүтти урут бийиги улус элбеги төлүйүретибит бийиги министерство да төлүйүрөтө улустар да төлүйүрөтилер бийигин каратык бартын полностью батыбыт бийиги билигин даганы хорок артикул устарыга проесттары төлүйбүт бирок билеттер ужаланылорабыт ол гынан баран ити өттүтүнөн кытчаты дехканада ол гынан баран улустар бээлери оскола директордере бээлери проезд бартын булан ололор бертин кини бийиги четко халаян хаян улаханнык сүтүү
Он на тон эти тутнен беги контрольные цифры приема день тутюрга мекорях пытен надо была сельбех омуктылен белем нех пытен надо эти бывает юрах министр Владимир Тулич не кюсте хадаче беги которорда ангельского галана лох кюске белем нирге. А то у сенан бу беги штаб летинка уласи будет на у сенан штаб кот сорун сорун шапка тутухан летин. Мен атақпына беге стап бұл ұлысы жүгейді күләләді, өсі күз көлелі еға дейінді бұн. Бұл манан әрі бүтіе хуаға беге сүрбе 2 август қадылы бұл жүгізкай қорадығар, Якутский педагогический колледж көлелі еқпіт. Онтан сүрбе 2 августтан сүрбе үзкай төрдіскай бәхескай беге Ленин площадқа ұлаханлық тақсамыд өсі ұл ағасты көлелі еқпіт. Оны білген тұқыды олары бұл сентяб ұйттан беге круглы годичный программа көспікке кейден, сылы бұға кадры көрден, өрі қарағаланытығар болбатақ, потому что учками варди Канада, он раз короттартан хакабы тарихини хите бол батак центральный Россияттан даган элбе гушталы миягалых бетен багарабыт, он нук премьердер баллар, он нагар эти ортахалы малуга бирёзап кадиен кракы национальный нехилекке Омской областен физика чутала келен улели хиджер, бәте кахах омук поланлара кагира нурлана виштенки улелевите үсул болла. Олин эти премьердер баллар, он нук премьердер элбехтер диганыбын, он нуттан общая координация ыталы рохпут, учутал болон багарар, дополнительный вирахка улелен багарар, арас иделе аджаннорга биеги специализация на качи яхпыт, биеги үш институттахпыт, повышение квалификации и переподготовки деннер, олин инженердар, технологтар, арас иделе аджаннордюрахтахкини биеги учутал тохтарга, дополнительный вирахка качи мыт, вирахтаммит, бисылнах переподготовка ngорам мыт, бу бисылнегар биеги бегушталы белем нехпыт тиханымыт, олин иеги, омук иеги любой үддюрахтах болла катне буштака калех катин сөп күтүн хазби дикинин рабын бие яга көмөлө жок бүт арас нималар этем мит хаддах манник өрөк кавлылык касебин тоқ идени лык кахебин канны өрөнек кахебин бартын хөбөлөнө малан бирек бүт тек барын ирөвөн шоттон бу кылгас кемеге керек эге бу эдер специалисттер барларын үлөнөн хачин демин багана бун же демете онтон өрөк жылы эренге агаландын мактал. Эге туган бирини көрөгөт, бигинин бирге болуң.